chingki chethan mate krungsai am labangso kepadopon alamthe aputhak. Lasi nanglitum non kecheng pen JJT kan nanglitum nanglangdunnon. Lasi lapu Duarbagori APHLC amephu alangliphan sitame arjuponpo. Prekjam prekjam alam nanglitum aphan nangpathanpon. Labangso alamthe nelitum kachihut chiputponji ke non Karbi Anglong ahavar along aron barim atum amei along, halabangso along Doctor Himanta Biswa Sarma alangli kevang aputhak, labangso aputhaksi nelitum chihut chiputponpo. Aphrangsi neli Duarbagori APHLC amephu alangliphansi neli arjuponpo. Kardom sir. Kardom. Lasi jasemet nangliphan karjuponji alamthe ke lapenlo. Non labangso aron barim kachingrum amei along Himanta Biswa Sarma, Assam Chief Minister alangli kevang. Halabangso along ilitum Karbi Anglong aron barim atum ale dojima? Lapen halabangso kevang along, labangso aron barim amei pu along political alam heihei thanrong. Tangte ilitum Karbi Anglong aphan si ale dojima, nangli labangso aputhak thanponjima? Lapen aron barim adhorom chingthurponjima alangli kevang aputhak, nangli labangso aputhak nangli Karbi Anglong arat aphan than pachinijima? To kardom, aphrangsi neli Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pilo, lapen ningthelo, alanglitum sitame laso chingki chethan along chokche lele an sitame nangpakengdunpo, lapen ke alang kevang kelang sitame lason kechingki chethan along pen ilitum aron barim aputhak ilitum antosi kechinipon ajakong dopo pusi neli mathadamlo. Pen Himanta Karbi Anglong kevang sitame ilitum isi pen isi chethanpon nang. Lasi ahokpet abang ke Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong kevang ke lake aron barim aphan pachingthur nang, pen aron barim aphan ilitum jakong longponji, ba kemesen abichisre nangpidunji, lapen ilitum ale longpon-oji puke ilitum jongpon-o. Athema Himanta Biswa Sarma komatlo pute lake pini Assam along a-Chief Minister lo. Assam along a-Chief Minister man me ko sitame alangli ke Health Minister, Education Minister ta keman tanglo. Sitame alangli Tarun Gogoi ke alangli ke aguru lo. Tarun Gogoi alongsi alangli politics ta kecharlidunlo. Sitame alangli Tarun Gogoi aphan sitame alanglisi political murder det pu system le ilitum pudam seta chok. Lasi non Himanta Biswa Sarma Assam Chief Minister kidet pen bang phurun hini anlo Karbi Anglong along aron barim ron along nangchetonglo. Sitame ladak ilitum keme-o angthek ke thekdam long un-edeji. Lasi ilitum along lake dhorom seta neme nangpahijimdun asai si aning arlo pen matharongji. Lapen ke Karbi Anglong along ahokpet pen ke aron along nangcherap nangchetongdunji aphan le kevang kali, alangli ke kopi aphan pute alangli Karbi Anglong along moning ke MLA election lo pusi alangli ke campaign aphansi kevang. Lasi ahokpet aron barim along nangchetongdun pute alangli BJP aphan vote joknon. Lapen APHLC Congress aphan alangli dak sorsar kangkeleji ke. Sitame alangli APHLC Congress atum aphan sorsar tekanglo. Lapen ke BJP aphan le pahai noi pusi alangli ningje tekanglo. Lasi ladak abang ke ahokpet abang ke political ale aphansi alangli kevang. Lapen ke aron barim atum along nangkechetongdun sitame aron barim aphan kerap-oji abang ta kali. Lapen ke Karbi Anglong arat aphan sitame ako political a-party atum sitame ningthe nangne Himanta Biswa Sarma kevang pensi chingthur-o pu ke. Kedamtang sitame West Karbi Anglong along sitame Amtereng tangho, Khanduli tangho, Jirikindeng tangho, Tumpreng tangho pu atovar apply avar ta chakang-olo, atovar ta chakangpiklo sitame pini moning ke ako MLA election nangchele thulo. Sitame alangli development akam klem ma klemkle. Lapen ke non abang ke aphongtin Karbi Anglong kevang ahutsi isi pen isi ilitum Karbi Anglong along kesung angthek checheklo. Anke non ahut alangli vanglelo. Je Karbi Anglong pen NC Hills abang ke Dima Hasao along ke official language ke Assamese abhakha si nangpo pu pai ako ladak alangli keningje kangtekang lilo, alangli abangke Karbi arat aphan ladak ke kepasung. Kopi pusi alangli laso Karbi Anglong pen Dima Hasao along Assamese abhakha si, a-language si, official language nangji ma pu alangli keningje pute, lake Karbi Anglong arat kechingthur nanglangdun nangji. Pini Karbi Anglong arat along officer keman dolo, doctor, engineer keman dolo, lapen ke penang an atum nangthek nangrelo. Konat pen pute lake ili Karbi atum ke Roman script si. Lasi Roman script jongsi en-edet, ilitum Assamese si en nangji pute lake ilitum ke ko-an one non kepaphrang, kecharli kepaphrang po ke ilitum ko-an one sa aphi nangchiroi rongpo. Lasi lake Himanta Biswa Sarma ke lake alang ke ili ke dirty politics nangpathu, dirty games nangpathu, lapen ke Karbi Anglong arat aphan kipu tekang abangke kepachingthurji. Non Sainik School kebi ta Karbi Anglong arat aphan kepachingthurji aphansi Sainik School ta kebi. Lason thakthak Sainik School ke Karbi Anglong along le bikok te ko-an le India adang ta chethangpo. Sitame ladak abangke Badharong pusi kipu. Golaghat district atum ke komantu pen ne so Sainik School ta nangkehangdunlo pu. Hadak pondeji pu, ponde ne. Alangli pu abangke Karbi Anglong arat aphan kepachingthurji. Non Assam along sitame ko-an one company aphan sa alongle kipi pen Assam along chingthur pipiklo pu. Aho, alanglitum Assam along abangke sa atum aphan, company atum aphan ipi pen chingthur ipiklo, lake ahoklo. Sitame pini Karbi Anglong along abangke chiprekpik. Alanglitum ke sa atum aphan, company atum aphan longle ipi ke alangtum ke revenue longdun, Assam atum revenue longdun lake. A crore crore si abang longdun, company atum along pen. Sitame pini Karbi Anglong along ilitum theklonglo, cement factory punon, Kopili punon, Karbi Langpher project punon, lapen ke Assam Rifle along punon, ilitum ke Karbi Anglong District Council along ke midu ke hiki sita longle komantu aningkan pen one sitame pini arni ta hiki sita longlonde, pen voreng ta longlonde. Sitame abang Assam asor abangke tea garden along sitame company aphan ipi ke abang Assam asor ke abang voreng ta longdun, lapen ke Assam government atum ke abangke revenue ta longdun. Lasi ke chiprek thepik lang. Laso apotsi alangli lahai keningje tekang ke baseless pusi pulo. Lapen alangli ako puthulang constitution amek nalage pusi pu. Te constitution jongsi nangne pute pini ilitum ke ining hang aling si klemret damret ta choklo. Ain mokha ta ilitum abangke ining hang aling klemret ain mani ne ta choklo mate. La kali. Sitame alangli kipu tekang ke constitution amek nalage pusi pu. Lapen ke alangli puthulang hemprek alam ta. Hemprek alam abangke nangchinidunde. Lapen ke alangli pulo, lake council asor si chini pu. Sitame kedamtang alangli kevang ahut abangke pilo. Tuliram Ronghang aphan jongklok te lang pu. Tuliram Ronghang pura jordar lagi, pura lagi ase noi pusi alangli keningje tekang. Je president aphan ta chetonglo, lapen ke prime minister aphan chetonglo, Tuliram Ronghang klempiklo ke. Pen klembomlo, netum klembomlo pusi alangli chipu tekang. Sitame non do abangke lake council asor si chini, netum state atum ke thang nangchinidunde pusi puko. Lason thakthak ta ako PGR VGR along le alam ta alangli ningje tekang. Haladak abangke kopilo pute airport le bikok na pusi alangli pu. La mane haladak kedo Bihari atum aphan pachingthur le. Lasi hadak abangke alongle kekon atum aphan ako compensation pinang, pithudet nang pusi pu. Compensation apoisa konat pen lo kepipo lake. Karbi Anglong apoisa lo. Pini ke halahai Bihari atum aphan si ako Karbi Anglong apoisa pensi ako poisa pithu nangle. Hadak eviction sitame airport bikok sitame hadak Karbi Anglong apoisa si crore crore Bihari atum aphan pithu nangle. Lake ale kave alam lo. Pini Karbi Anglong along ko-an eviction lo, ante Team Karbi Anglong atum compensation pithelo, pithekthe. Lake Karbi Anglong apoisa si kepanahokji pu aphan lo. Ili Karbi Anglong along le bi along binamulya nangdodun chotsi ako compensation Bihari atum aphan pithu nang pu abangke lake nelitum APHLC pen kechedondunde. Lapen ke ako alangli ningje thulang je trading license aputhak, patta aputhak sitame alangli ningje tekanglo non abangke trading license aputhak sitame non ke laso aniyom abangke pridaklo pusi alangli pu. Sitame Karbi Anglong along ke Sixth Schedule area. Netum asar nangthanverlo, lapen ke sarle nangthan thedet sitame ilitum non abangke kechini atum dopiklo. Aphrang ke chinine, sar nangthanthe ko ke chininedetlo. Sitame sar nangthandet pen ke kechini atum si onglo, ongdunglo, pen ongdung. Arat atum non ke chinitanglo pen bang akhei atum ta non nangphere tanglo. Laso Sixth Schedule ke pini J.I. sir kedo alangli IAS retired DC kemantang abang pusi pini APHLC along a-leader kemanlo pusi bang aron atang chinilaplo, chinilap ponsi non Karbi atum ta mek pranglo pu. pini tim Karbi Anglong atum aphan si non abangke Himanta Biswa Sarma abangke nangkepheredun longlo tim Karbi Anglong aphan nang, alang ilitum APHLC atum si ajat sitame bidi seri sitame ilitum alongsi tim Karbi Anglong atum nangcharlidun nangkoklo. Non tim Karbi Anglong atum nangphere nangkoklo. Pen tim Karbi Anglong aphan Himanta Biswa Sarma ta phere nangkoklo je tim Karbi Anglong atum aphan jongsi ladak kalili kalanglang a politics pathudamde pute tim Karbi Anglong aphan pridakpo pu tu Himanta Biswa Sarma chini. Lapen ke alangli ladak industry alam pine nangningjelo. Te pini Assam along paper mill hini do. Jagiroad along pen ha Silchar along do. Ante hala lahai industry nike pini pachingthur thekthe bon klak. Ante as Karbi Anglong along koson ante ladak abangke nangpachingthur thekpo. Lapen alangli putekang Aron Barim atum aphan pachingthur ma a crore si alangli chak tekanglo. Laso crore ke ave. Lapen ke pi thekthe. Pen rong hala kurusar atum mata suri kep kep, konatsi suri kep kep pi thekpo, non anta hala thengpi ke poisa nangpi thekthe. Lasi ladak abangke Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong kevang abangke isi pen isi nangpasiksak-ji aphan, Sixth Schedule apower nangkipriji aphansi alangli pu. Pen ako alangli isi puthule. Hala by election kebi nangvekji Singhason lapen ke Howraghat along sitame alangli pulo, kopi pusi ladak by election bibedet ma. Alangli puthule ladak abang thang disturb ave ke. Hala MLA atumsi bang langbomlo. Hala MLA atumsi control bomlo. Lapu pute ante haladak abang MAC thurte ta choklo, ante election pathu te ta choklo. Lasi Karbi Anglong arat pini kechinidun nangji ke lalo, Himanta Karbi Anglong kevanglo pute ladak ke isi le isi angthek dovekpo, dak tim Karbi Anglong aphan akeme abirta le kipi kangji kali, akeme bidi sore le pi kangji kali, jate jen Karbi atum abangke chilut chongoi virdenlo, keche kebe atumsi ladak parichodet nangpo pu laso abidi sore si than kangrong titi. Lasi nelitum kejong nangji abangke Himanta Karbi Anglong kevang puke chojeng bajir ta chihok nangne.